والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi wananya watukufu maisilamu wa Komori, walio hondani mwe Komori, makati ikao ndo ndjitamkao yinu, ano wananya ikao ndo wadjihundrao harumwa ze ntsi za pvondze mbali na mbali harumwa e dunia mafi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kikawaida mi tsidjo andzo fanya video masihu yanu, wa ima hu ngamina message muhimu ikao tsinikiwayo makati yanu wayo, ili ni partage, iwaswili haina pvahanu ikao ngiyo wajibu. Iyo nde mana ikao tsirenge furswa ya urongoa e makati yanu, haukaya ngamdjuao ukaya e situation ikao ngayiremao ye ntsi yahatru e makati rilo nayo yanu, ngiyo situation ikao quelque part ngapvo hadhari za urenga harumwa e midji yahatru, bali harumwa ye ntsi kamili. Iyo nde mana ikao ngamdjuao ukaya ye hawa iliyo pvontsi dju irendeha ndziro hakuu. Haukaya zila taabu za kibinadamu ikao ngaziremao wakazi, na nde mba ndro hula, na ndo unono waho wa Komori, na ndo msomo waho wana wa Komori, na ndo mavuhazi waho wa Komori, isababisha ndrongoo zindji ngazidjiremao harumwa ye ntsi, na ngaridjuao uka harumwa ntsi zindji zo ka shida za ndrongoo zindji, izo nde zikao za e délinquance, izo nde zikao za e prostitution, izo nde zikao za ze mbwade ndziro, izo nde zikao za ya wo widzi. Yepvenge, nikale ndo andzara ngaliyo makati ya mwiso yanu, harumwa e midji yahatru e mindji, wo widzi urenge nvuu. Harumwa e ntsi yahatru, ukatili urenge nvuu. Harumwa e ntsi yahatru, e délinquance ngendo nendjeza hakuu harumwa e midji. Mahususu nde midji mihuu. Yo nde mana ikao hosoni mwa la hudja, mwisho ikao mdji mtukufu wa Mbeni, warenge hadhari, wahantsi wanazidjana mahususu wa uviriliao mdji mtukufu wa Mbeni. Hosoni ra la hudja, riwono mdji wa Mitsamihuli mdjini, warenge hadhari za wana wa Mitsamihuli waviriliao o mdji wa Mitsamihuli, no mwendeleo usoni waho mdji wa Mitsamihuli. Hosoni ra la hudja, tsika tsitoa message pvanu yahusiana no mdji wa Ntsudjini, ukaya waka warenge karari, hususwan nde mashababi, ya uvirilia wo mdji wa Ntsudjini, ukaya haina mndru ikao ngudjo parihaniha harumwa o mdji unu, utsina makazo mdjini hunu, utsina uzoevu wo kaye hone ho mdjini hunu, baina ya saa raru za masihu heya, e mwanadamu wo haina ndrongoo ikao ndo zidjo humdjiria, he sécurité yaho mdji, yapvo mndru wadjitsashiya. Ngaridjuao ukaya ho mdjini Dzahani Dwe ngasina wakati mshashi pvanu, warengwa mbuzi zahibwa harumwa e mazamba yahao. O udzi woko djadzuba harumwa o mdji wa Dzahani Dwe bahi sha urenge mabavu pia. Ngaridjuao ukaya ngapvo fidiya za wanadamu zitolwao, wandru waulwao watsingo parisiwa mahala wo hifadjau, hama nde mndru yapariswa ho befuni juzi yafariki, yatso udjulwa hata hapvaha, yatsurengwa foto wandru watsodjola mrindini, hama nde mwananyasi yaparo fa ho Basha, yapariswa yadjifia, hama mwananyasi yafa harumwa she isiwa sha Ndzuwani tsena, yahazi ndiyo wiyo, hama ndo wandru watrilwa mndru harumwa le gari, e bavu ya Mbadjini, na wanadamu wendji ikao ngapvafanyiho krimu zindji pvontsi dju ikao ngazisababishao haina mndru apvaha yadjuse ledji, haina ulo harumwa bavu, heni ulo harumwa mdji, yarenge ze dhwamana, hauka ngaridjuao ukaya, eka nkudume katsi, nkuhuntsende wiho. Epvenge tsihundru simu yalawa Komori, mahususu harumwa o mdji wa Ntsudjini Ngome, yalawana ne mashababi waho mdji wa Ntsudjini. Ridjuao ukaya hosoni ra la hunu hudja, ngamtsula wahishiyo ukaya wo mdji wa Ntsudjini ngoshamiriwao ni majeshi, ha wanadamu ikao ngwatsahao wandru wanazidjana waho mdji unu, minhu nde mwananyasi Abdallah Abdou Hassani Agwa. Minhu nde gouverneur mzamani, président wahe CNT, Mwinyi Baraka Said Soilihi. Hadhari ikao ngwazidjuwao ko mdji unu pvao ngoviriliao owana wahe Ngome, itsotsi wa siasa bahi sha ndo wana pia walelwa Ngomeni, nano wakazi wa Ntsudjini. Ushababi urudi encore une fois, ngaulanso appel oharumwa haina mwanadamu itsoka yontsi, Utsuenshi kikawaida harimwa mdji wa Ntsudjini. Utsina uvirilizi na makazi ya mdjulihaniwo harimwa mdji wa Ntsudjini. Uka wadjo tafadhwali harimwa sarari za masihu, wanadamu ikao ngwadjitembelezao harimwa mdji unu, ha ufanya espionnage, na utsaha watafiti, na udjuwe heli wakazi waenshiyo, na utsaha shida za uvisa harimwa mdji unu, haina mwanadamu udjo pariswa harimwa mdji unu harimwa sarari za masihu, no yeka na makazi, na djokao shababi ikao ngauveyeyo harimwa mdji wahao, ha uvirilia owa Ntsudjini, ne za amali za Ntsudjini, warenge hadhari yokaya mwanadamu uwo ngwadjo humrenga, na pvo heni zidjo udjiri apvo ende yadjitsashia, ngiyo wadjibu wa sécuriser mdji wahao, ne za amali zahao, nano wakazi mahususu ndo wanadamu ikao leo ngwao en danger harimwa mdji unu, ikao ngaridjuwao kaya kapvatsi mndru wa wahifadhwi tsotsi ndo wananyao walo hongomeni. Epvenge ye message yo tsinikwayo officiellement nipvitse pvanu, ukaya ngwatahadharishao haina mwanadamu ikao ngudjo fanya djitihadi ya ukaya ndje harimwa mdji wa Ntsudjini, baina sarari za masihu heya, hata minuwi ha udjitembelea, na yetsi mkazi wa kikawaida mo mdjini hunu, hashila shida sha utsahe sécurité yaho mdji unu ukaye, wanadamu walale ha nafasi, wadjuhe ha nafasi pvwatsina uka ze nyumba zao zivundziwa, pvwatsina uka ngapvo mwana hao yarungwa kulwabu, hama nde namna zidjiriyo ho mahala pia, ikao ngamzambo pvanu officiellement uka ngapvo midji wasa warenga ze responsabilités zahao, wahantsi wana wa midji, wavirilia emidji inu, sioneso mfano wa Mbeni, ikao yo riwono, ngapvo ma sécurité, wana wa mdji wadjitolea, ha ulekeziwa, ha uhimiliwa no mdji, ili wadovirilia ze amali no mdji wa Mbeni. Mitsamihuli mdjini wafanya ze ndrongoo zinu pvao. Karitsuziya uka inu capitale, wandru wake kwadja Ntsudjini, karina udja udunga wandru Ntsudjini, hauka Ntsudjini yaho wandru pia, sha ngapvo wandru ikao ngwaviriliyao mdji wa Ntsudjini ubaki Ntsudjini, nano wana ho leo ikao ngwatrilwa harumwa terreur, ya ukaya ngwao en danger, holiho ngwatsaho daula ya haki, wanadamu wanu, mashababi wanu, warenge ze hadhari zahao za uwavirilia. Hawonesa ukaya ndo atsidiwazo ukaya unu mdji wa kijeshi, yo tsi menace, sha ngamdjuwa ukaya omdji wa Ntsudjini ngapvo plus ya ma anciens militaires watimizi 30 heya, wandru wao ngwaveyeyo harumwa omwendeleo usoni waho mdji wahao, na uvirile midji yahao ne za amali zilo harumwa mdji unu, nano wanadamu ikao leo yinu ngwao menacés ne yezi ya kifudjari, ladhima wanadamu wanu pvao, haula mtsanganyiho wahao en tant que mashababi, wavirilio wananyao. Yepvenge rikandza rimdjuzeni officiellement pvanu ukaya wandru wao, emana message inu itolwao, ndo uka pvo ngapvo wana ndrongoo wandiso oneha. Epvenge yapvo rikahandza kabuliya, baya mbwari yadjoka upvisa mazamo yeula. Ridjuze officiellement ukaya haina mndru ikao leo yeka tembela Ntsudjini kikawaida, yetsi mwa yiho, yeka lala yiho, no yeka tembela yiho, yeka na uwandzani na wandru yiho, udjo undriya harumwa le bavu linu harumwa sarari za masihu. Holiho ndo widzi wandjiya harumwa emidji pia. Ikao Dzahani dwe na Ntsudjini apvo pvanu pvwadzima, na wo wasa ngwahibilwao ezinyama zahao. Holiho nde shida shaho wana waulwao wevuriziwa ndo watso udjuwa wao wao. Holiho ndo tsaha ye amani ipepee harumwa mdji wa Ntsudjini he kikawaida. No pvwatso mndru utsudjuwa ye menace ikao ihimiliyao mdji wa Ntsudjini leo no wana wa Ntsudjini, hasababu hindri ili ngwatsaho daula ya haki, hama nde midji pia. Warenge hadhari, za udjuza pvanu officiellement ukaya, yena mwanadamu ikao ngudjwenda na utembelea harumwa mdji unu baina ya sarari za masihu, hahundri handziani, yedjendelea, yapvo mwanadamu uwo, eka hatabuhithilwa, ngwadjo wa mashababi, ngwadjo renga zihadhari zahe, haukaya ngwatsaho ye amani ipepee harumwa mdji wa Ntsudjini. Ndjanikwa message ya pvili, wala ndjakana intention ufanya message ya pvili. E message itsoka ndzima, nda inu wiyo, tsina huibadili, tsina hwendjeza, tsina hupvunguza. Nionese message ndzima bahi yahe mwananyasi Abdallah ukaya nge mnono. Usiku wa leo inu kadjafanya ndrongoo mbapvi na djana, he mabuhuo, ye heli yaliyo, sha katsina problème, zahazi zahe ngazendeleyao, opvahanu yaliyo nge tranquille, Ngumpasoni ze message nyontsi pia. Haina wakati pvwadjo djiri mba ndrongo idjoka ndjema, ba karitsomba zikembi za husiana ne mwananyasi, ngarudjo usana rimdjuzeni. Sha hata mpaka nda pvanu nge mnono, hanambia nipveheze salamu ho upande watru sontsi pia si wanadamu ikao ngaruwane mbwana inu sinaye. Rimwelezeni ukaya opvahanu yaliyo nge harimwa amani, na ngumshukuriyoni heze djitihadi zahanyu nyontsi pia, ho wanadamu wadjenkiete yo no pvahanu yaliyo, ne namna ikao ndo ya évolueyo, sha kapvatsi ndrongo zilo ndziro ho fundi Abdallah, wo muhimu ye message tsika huipase, parce que inu message nanikiwa no wana wa Ntsudjini, mashababi, wapviriliyao hususwani pvwake maesha mema harumwa yentsi, pvwake amani harumwa emidji yahatru, pvwake daula ya haki, wanirumu ili nidje nipvehe message inu ya ukaya, ngwadjuzao ukaya rangu saa 3 za masihu, ngwatsahao haina mwanadamu ikao yetsina, yekana makazi Ntsudjini, yeka ndo enshi Ntsudjini, yeka tembelea Ntsudjini emakati yanu, yasane, yarenge ze hadhari zahe yatsindje harumwa omdji wa Ntsudjini, hauka Ntsudjini ngwandzo wahifadhwi omdji wa Ntsudjini, ne za hamali za Ntsudjini, no wa Ntsudjini, hama nde midji pia ikao leo wadjuse zitswa, hezi djiro pvo ntsi dju, ili wahifadhwi ye midji yahao, ne za hamali zahao, no wakazi wahao. Apvo hata mpaka nda yapvo ngamdjo mbweshelani marahaba, he message ikao ndo nipaso inu, nasi narike pvwadzima, mpaka daula ya haki. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.